Si algún día sientes que no puedes más, escucha este mensaje. Ser fuerte en la vida no se trata de ser invulnerable o no experimentar dificultades, sino de encontrar la fortaleza dentro de nosotros mismos para superarlas. El alma triste es aquella que lleva consigo el peso de la desolación. Es el susurro de un corazón quebrantado, el eco de un amor perdido. Es el llanto silencioso, en las noches sin estrellas, el nudo en la garganta, que no encuentra consuelo. El alma triste es solo una parte de nosotros, una faceta de nuestra existencia, que nos ayuda a comprender y valorar los momentos de felicidad. La herida, mi hermoso y bello amigo, es el lugar donde entra la luz. La esperanza es la cosa con plumas. En la tormenta, un árbol se abate y se quiebra su tronco en el suelo. Pero el ave que se refugiaba en él, nada ha perdido en el vuelo. La esperanza, como el ave que vuela alto, en medio de la tormenta, sigue presente en el corazón triste. Cuando sientas que las fuerzas flaquean, simplemente recuerda. Nunca te rindas. En la lucha incansable por tu destino, la persistencia se convierte en tu aliado. En cada paso, en cada tropiezo, levántate y continúa el camino. Las dificultades pueden golpear tu ser, pero no dejes que te derrumbe. La fortaleza interior te empuja a seguir, a pesar del dolor, a pesar de los problemas. Enredado en la telaraña de la vida, a veces, parece que no hay escapatoria. Pero si mantienes la fe y la esperanza, podrás encontrar una salida. El éxito no siempre viene de inmediato, a veces, hay que luchar durante mucho tiempo. Pero aquellos que perseveran hasta el final, serán recompensados con un triunfo sublime. Así que, no importa lo oscuro que parezca el camino, no importa cuántos obstáculos encuentres. Mantén la llama de la determinación encendida, y nunca, nunca te rindas. Porque dentro de ti hay una fuerza. Una llama que nunca se apaga. Una voz que te dice, si puedes. Aunque todo parezca estar en contra. En los momentos de mayor adversidad. Cuando el mundo parece desmoronarse. Enciende esa llama, escucha esa voz. Y encontrarás la fortaleza para levantarte. No temas al fracaso, ni a las caídas. Son solo oportunidades para crecer. Cada obstáculo es una lección valiosa. En tu búsqueda de ser quien quieres ser. Recuerda, no estás solo en esta batalla. Hay otros que luchan también. Únete a aquellos que no se rinden. La vida está llena de obstáculos que pueden hacernos sentir derrotados. Ya sea una enfermedad, una ruptura o una crisis financiera. Enfrentar estos desafíos puede ser agotador y desalentador. Sin embargo, ser fuerte implica encontrar la determinación para superarlos. ¿Sabes qué? Le pedí a Dios que te cuide. Él me sonrió y me mostró sus manos, las cuales estaban cerradas. Me mostró que dentro de ellas estabas tú. Me volvió a sonreír y me dijo: ¿qué crees que le puede pasar si está en mis manos? Le dije: gracias, Señor. Esa persona que tienes dentro de tus manos es muy especial para mí. Él me miró y dulcemente me dijo: si para ti es especial, imagínate para mí cómo es. Si un día tienes ganas de llorar, llámame. No prometo hacerte reír, pero puedo llorar contigo. Si un día quieres huir, llámame. No detendré tu huida, pero puedo ir contigo. Si un día no quieres escuchar a nadie, llámame. Prometo estar ahí contigo. Prometo permanecer quieto. Pero si un día llamas y no encuentras respuesta, ven a verme, tal vez ese día te necesito. Y no te detengas. Siempre ten presente que la piel se arruga. El pelo se vuelve blanco.
Los días se convierten en años. Pero lo importante no cambia. Tu fuerza y tu convicción no tienen edad. Tu espíritu es el plumero de cualquier tela de araña. Detrás de cada línea de llegada, hay una de partida. Detrás de cada logro, hay otro desafío. Mientras estés vivo, siéntete vivo. Si extrañas lo que hacías, vuelve a hacerlo. No vivas de fotos amarillas. Sigue, aunque todos esperen que abandones. No dejes que se oxide el hierro que hay en ti. Haz que, en vez de lástima, te tengan respeto. Cuando por los años no puedas correr, trota. Cuando no puedas trotar, camina. Cuando no puedas caminar, usa el bastón. Pero nunca te detengas. Porque hoy es momento de dejar lo malo atrás. Momento de abrir el corazón, de sanar tu alma. De buscar lo que te traiga calma. Es momento de no pasar la página, sino de cambiar de libro y cuaderno. Para empezar a leer y escribir algo nuevo. Es momento de amarte más. De ser feliz a pesar de tus cicatrices. Es momento de bailar con la vida. De emprender diferentes rumbos. De mover barreras. De descubrir otros mundos. De saltar todos los muros. Es momento de abrir los ojos. De exhalar el pasado. De respirar el presente y de inhalar en futuro. Hoy es momento de expulsar los ayeres para poder comenzar un mejor mañana. ¿Sabes, amigo mío? Algunas veces, la melancolía me susurra al oído, recordándome las heridas que aún no han sanado. El pasado se aferra a mi ser. Y la tristeza me envuelve en su abrazo. Mis pensamientos se pierden en la nostalgia, anhelando lo que una vez fue. Pero el tiempo no se detiene. Y la tristeza me acompaña en mi camino. A pesar de todo, encuentro belleza en mi dolor. Un recordatorio de mi humanidad. Y mientras la melancolía me consume, escribo estas palabras para sanar mi alma triste. La tristeza es una emoción compleja y profunda, pero también es parte de nuestro proceso de crecimiento y sanación. Permítete sentir, permítete sanar, y recuerda que siempre hay esperanza, incluso en los momentos más oscuros. Y justo por esto, vive el presente. No somos tan importantes como nos creemos. Algún día, no estaremos aquí, y el mundo seguirá girando. Detrás de un lunes siempre vendrá un martes. Y la vida seguirá. Por eso, hoy, te doy este consejo. Para que lo escuches las veces que quieras. Sigue tus sueños, toma las riendas de tu vida. Afronta tus miedos. Haz que cada experiencia cuente. Celebra, una y mil veces tus triunfos. Quiérete, quiere a los demás. Ayuda, porque la vida es sabia. Y algún día, serás tú, quien necesite ayuda. Y sobre todo, recuerda que se aprende del pasado, se sueña con el futuro, pero se vive en el presente. ¿Y sabes, amigo? Un día tuve que alejarme para sanar, porque eso hacemos los valientes, sanar. Sanar para no repetir los mismos errores. Sanar para no matar mundos ajenos. Sanar para no ensuciar otros corazones. Sanar para no herir. Sanar para no dar amor a medias. Sanar para no ser conformista. Sanar para darme cuenta de que las flores crecen en los jardines y no en el desierto. Sanar para no autodestruirme. Sanar para limpiar mis adentros. Y aunque mi garganta cargaba miles de nudos, y aunque creía casi imposible dejar viejas costumbres, quise sanar. Porque eso hacemos los valientes. Perdonar. Soltar. Amar. Y sanar. Me falta mucho.
El universo sabe que todavía me falta, pero día a día voy quitando de mi piel aquello que me hizo sufrir. Lo estoy haciendo, lo hago. Sigo sanando por la persona más importante de mi vida, sigo sanando por mí. Sácalo, deja que se vayan. Sin importar si son familia, amigos, hijos, exparejas, jefas, compañeros, quien sea. Deja que se vayan. Corta lazos, libérate y recupera tu espacio interior. Solo así podrás sanar, aprender y avanzar. Sácalo, verás que te sientes mejor. Recuerda, la vida no te da lo que quieres, sino lo que necesitas para evolucionar. La vida te lastima, te hiere, te atormenta, hasta que dejas tus caprichos y berrinches y agradeces respirar. La vida te oculta los tesoros, hasta que emprendes el viaje, hasta que sales a buscarlos. La vida te niega a Dios, hasta que lo ves en todos y en todo. La vida te acorta, te poda, te quita, te rompe, te desilusiona, te agrieta. Hasta que solo en ti queda amor. La vida me enseñó que a veces, no todo lo que yo quiera, lo puedo tener. Me enseñó que por más fuerte que sea el golpe y la herida, nada duele para siempre. Y que las penas no aniquilan, solo forjan mejor el carácter. Me enseñó también que la soledad no es mala, y que al final, sembrar bien en las personas, aunque me paguen mal, es la mejor manera de esperar con seguridad que algún día el universo me recompense con lo mejor. Sé fuerte. No importa por lo que estés pasando ahora, ninguna pena es para siempre. Llora si tienes que llorar. Pero después, seca las lágrimas y sigue adelante, no te detengas. Hay días en los que se me desordena la vida. En los que se me derrumba la sonrisa. En los que el corazón se me complica más de lo normal. Tengo días en los que no me hacen bien las visitas. En los que me vuelvo un poco pesimista. Y todo me da igual. Pero he aprendido a soportarme. A tenerme la suficiente paciencia. A llevarme bien conmigo, para enfrentar mi realidad. Aprendí a caminar con heridas en mi corazón. Aprendí que el amor duele y duele mucho. Abracé a falsas amistades. Ofrecí te quiero a quien no lo merecía. Entregué todo, a quien no supo valorarme. Dediqué mis versos a quien no sabía leer poesía. Enseñé lo hermoso que era la vida, a quien no quería ver. Y me acerqué a personas que eran frías. Pero ¿sabes qué? La vida es como un viaje en autobús. Algunos comienzan el viaje junto a ti. Otros se montan a la mitad del camino. Muchos se bajan antes de que llegues al final de tu viaje. Y muy pocos permanecen junto a ti hasta el final. Pero cada una de esas personas dejan algo en tu corazón que recordarás a lo largo de ese hermoso viaje. Baja las ventanas y disfruta del viaje, porque no sabes cuándo llegarás a tu parada. Gracias por haberte montado en algún momento en el bus de mi vida. Espero que nunca te bajes. Y si te bajas, nunca te olvides de mí. Y, además, no temas al tiempo. Nadie es eterno. No temas a las heridas. Te hacen más fuerte. No temas al llanto. Te limpia el alma. No les temas a los retos. Te hacen más ágil. No temas equivocarte. Te hace más sabio. No le temas a la soledad. Dios está siempre contigo. Y nunca digas después. Después te llamo. Después lo hago. Después lo digo. Después yo cambio. Dejamos todo para después. Porque no entendemos que después el café se enfría. Después las prioridades cambian. Después el encanto se pierde.
Después, temprano se convierte en tarde. Después la añoranza pasa. Después los hijos crecen. Después la gente envejece. Después el día se vuelve noche. Después la vida se acaba. No dejes nada para después. Al despertarme esta mañana me preguntaba, ¿qué voy a hacer con mi vida? Y ahí mismo, en mi habitación, encontré la respuesta. El techo me dijo, tú puedes llegar alto. La ventana me dijo, observa y disfruta lo maravilloso que hay en el universo. El reloj me dijo, valora, cada segundo de tu vida, cuenta. El espejo me dijo, autoexamínate antes de actuar. El calendario me dijo, actualízate y vive el presente. La puerta me dijo, abre la mente y el corazón para luchar por tus metas. El piso me dijo, arrodíllate y nunca te olvides de orar. ¿Sabes, mi bello amigo? Lo que ahora se llama calma, me costó muchas tormentas. Y cuando desaparece, salgo otra vez a su búsqueda. La calma me enseña a respirar, a pensar y repensar. Y cuando la locura la tienta, se desatan vientos bravos que cuestan dominar. La calma llega con los años. Cuando la ambición de joven, la lengua suelta y la panza fría, dan lugar a más silencios y más sabiduría. La calma llega cuando se aprende bien a amar. Cuando el egoísmo da lugar al dar. Y el inconformismo se desvanece para abrir el corazón y alma, entregándose enteros a quien quiera recibir y dar. Se llama calma cuando la amistad es tan sincera que se caen todas las máscaras y todo se puede contar. Se llama calma y el mundo la evade, la ignora, inventando guerras que nunca nadie va a ganar. Se llama calma cuando el silencio se disfruta. Cuando los ruidos no son solo música y locura, sino el viento, los pájaros, la buena compañía o el ruido del mar. Se llama calma y con nada se paga. No hay moneda de ningún color que pueda cubrir su valor cuando se hace realidad. Se llama calma y me costó muchas tormentas. Y las transitaría 1000 veces más hasta volverla a encontrar. Se llama calma, la disfruto, la respeto y no la quiero soltar. Recuerda. A veces, y solo a veces. Retirarse no es rendirse. Ni estar en contra es agredir. Cambiar no es hipocresía. Y derrumbar no es destruir. Estar a solas no es apartarse. Y el silencio no tener que decir. Quedarse quieto no es por pereza. Ni cobardía es sobrevivir. Sumergirse no es ahogarse. Ni retrocedes para huir. No se desciende trastabillando. Ni el cielo ganas por bien sufrir. Y las condenas no son eternas. Ni por perdones vas a morir. A veces, y solo a veces, hace falta lograr soltarse. Izar las velas, abandonarse. Dejar que fluya, que el viento cambie. Cerrar los ojos y enmudecer. De tanto perder, aprendí a ganar. De tanto llorar, se me dibujó la sonrisa que tengo. Conozco tanto el piso, que solo miro el cielo. Toqué tantas veces fondo, que cada vez que bajo, ya sé que mañana subiré. Me asombro tanto como es el ser humano, que aprendí a ser yo mismo. Tuve que sentir la soledad, para aprender a estar conmigo mismo, y saber que soy buena compañía. Intenté ayudar tantas veces a los demás, que aprendí a que me pidieran ayuda. Traté siempre que todo fuese perfecto, y comprendí, que realmente todo es tan imperfecto, como debe ser. Hago solo lo que debo, de la mejor forma que puedo, y los demás, que hagan lo que quieran. Vi tantos perros correr sin sentido,
que aprendí a ser tortuga y apreciar el recorrido. Aprendí que, en esta vida, nada es seguro, solo la muerte. Por eso disfruto el momento, y lo que tengo. Aprendí que nadie me pertenece. Y aprendí que estarán conmigo, el tiempo que quieran y deban estar. Y quien realmente está interesado en mí, me lo hará saber a cada momento. Que la verdadera amistad, sí existe, pero no es fácil encontrarla. Que quien te ama, te lo demostrará siempre, sin necesidad de que se lo pidas. Que ser fiel, no es una obligación, sino, un verdadero placer, cuando el amor es el dueño de ti. Eso es vivir. La vida es bella con su ir y venir. Con sus sabores y sinsabores. Aprendí a vivir y disfrutar cada detalle. Aprendí de los errores, pero no vivo pensando en ellos. Pues siempre suelen ser un recuerdo amargo, que te impide seguir adelante. Las heridas fuertes, nunca se borran de tu corazón, pero, siempre hay alguien realmente dispuesto a sanarlas. Y no te esfuerces demasiado, que las mejores cosas de la vida, suceden cuando menos te las esperas. No las busques, ellas te buscan. Y no te olvides, lo mejor, está por venir. No necesitas que te quieran, necesitas quererte. No necesitas que te valoren, necesitas valorarte. No necesitas que te perdonen, necesitas perdonarte. No necesitas ser aceptado, necesitas aceptarte. No necesitas comprensión, necesitas comprenderte. No necesitas que te conozcan, necesitas conocerte. No necesitas a nadie que te haga feliz, necesitas saber que ya tienes todo, para ser feliz. La gracia y la magia, está en saber valorar todo cuanto hay en tu vida, y en saber quién eres. ¿Y sabes qué? Nunca te quejes. No te quejes de tu casa, algunos no tienen donde dormir. No te quejes de tus hijos, algunos nunca podrán ser padres. No te quejes de tu trabajo, algunos batallan por tener uno. No maldigas tu vida, algunos tienen enfermedades incurables. La vida es un regalo de Dios. No la malgastes, agradece y sé feliz. Hoy aprendí que las cosas pasan cuando tienen que pasar. Ni tarde, ni temprano. Que dar todo, no significa que recibirás todo. Que una buena siembra, no significa una buena cosecha. Que los momentos son cortos, y por eso hay que disfrutarlos. Que las lágrimas, no las merece quien las hace llorar. Que el amor no se puede forzar, y llega cuando menos lo esperas. Que puede haber amigos que no son familia. Y familiares, que son solo conocidos. En fin, aprendí que la vida solo es cuestión de vivirla con amor, honor, valores y fe. Muchas veces pedí perdón sin tener la culpa. Bajé la cabeza teniendo la razón. Hice cosas que nunca harían por mí. Oculté que estaba mal para no preocupar a nadie. Así que, no me digas que soy egoísta. Porque perdí la cuenta de las veces que puse la felicidad de otros, por encima de la mía. Jamás olvides esto, tu vida es más grande que tus miedos. Tus fuerzas son mayores que tus dudas. Que, aunque tu mente esté confundida, tu corazón siempre sabrá la respuesta. Con el tiempo, lo que hoy es difícil, mañana será un tesoro. Esfuérzate por lo que realmente tiene sentido para ti, y tenla. Virtud de saber esperar. Porque todo lo que tiene que ser será. Querido pasado, gracias por lo bueno y lo malo. Te elegí en aquel momento presente. Fuiste lo que creí conveniente. Algunas cosas salieron mal. Pero a mí, no me debo de juzgar. Porque de la ignorancia del pasado salió la sabiduría del presente. De los errores, salieron lecciones. De la adversidad, surgió la oportunidad. Del dolor, entendí lo que es el amor.
de lo peor, entendí lo que es mejor. Gracias, porque de ti, nació mi presente. Pero ahora, te suelto, para seguir con la mirada de frente. Gracias. Disfruta de la vida. Diviértete. Sé amable. Ten valor. Ten amigos. Sé honesto. Ríe. Muere con dignidad. Haz tu mejor esfuerzo. Es todo lo que tenemos. Si alguna vez vas a disfrutar de la vida, ahora es el momento. No mañana, ni el próximo año. Ni en alguna vida futura, después de haber muerto. El aquí y ahora debe ser el objeto central de tu felicidad. Soy Jorge. Alimenta tu fortaleza y abraza los desafíos. En esos momentos es donde realmente descubrimos quiénes somos y de lo que somos capaces. Muchas gracias, mi bello amigo. Gracias, y que la vida te abrace.